Good morning! Good morning! Pasensya na po. Hello, hello, hello. Mic test, mic test, mic test. Hello, hello, hello. Mic test, mic test. Pasensya na po. Pasensya na. Istorbong ko na pong pagbarayli nindo. Ayo, okay. Gusto ko kuta na padagusong ko di. Yan naman kan makan chow naman kamuhay na daw nga tawara na taho dyan na naman. Din akong padumanan. Kaya tapuson tanang una pong barayli. Tama na ito, mga perang segundo na. Yo, mga perang minutos lang. Mga perang minutos lang din na kita magpaparakuan muna sa na, sa Domingo na. Sa Domingo na kita mga tugang magsurumba, di ba? Sa Domingo na tabi kita magsurumba ta. Gari, diyan naman kan cho naman kan si Councilor Chito Baldo. Ano na nga yan? Ano na nga boy? Di naglaman nga sa pangajita ah. Yan naman kan makan chawa naman kita. Ha, okay? Okay, pwede. Punta na. Ay, very good. Okay, good. Nagkasarabutan kita. Ay, very good. Alright. Kumusta po kita kaboy? Good morning Pilipinas, mga Bicolano, sa manaparte kan mundo. Maray na aga po sa mga taga Legazpi City, Daragal Bay. Good morning probinsya Kanalbay. Grabe so bulos kaso kanano kaso bagikan lava ha. Medyo darakula na so nagbabanaag ng maray ang crater kan bulkan na di ha. Grabe mga tugang so banaag ang crater kan bulkan kasabang. Pero day man kikuanda man masyadong ano yan pagbabago. Pero pag nakahiling na kamo diyan sa purokin nagpipitik-pitik, ita bagang sugari man nagpipitik-pitik na. Igo sugari utong sugari man na gari nga yan nagkuha na nagpupropos ngak na. Yan ha. Iyan po umasa kita kaya nasa laog ni nagkapirang mga aldaw baka tabi mga tugang magtuga man ang gadan bulkan mayon. Iyo po. Iyon na lang tabi yan ang kanon taha. Iyan tabi ano yan. Iyo tabi yan ang kuha ng hilingon nindo mga kapatid. Baka minsan nangyari po yan. Sige. Sa luwas mga tugang Mega Force Patrol para sa mga bareta in the morning. Sa Manibela, kasabay niya to dyan mga tugang si Boy Mata. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Good morning po sa mga ano ini. Sa newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa Technical Department si Ronald Baldo. Mga tugang ang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Pinanginginutan po ni Chief Report. Pinanginginutan po yan ni Jimmy na salita ang bilog na puwersa kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwa. Alright. Hello. Magandang umaga po. Mga tugang, aramon tatulo ang mga buhay na manong bareta sa pag-aaga kay ba po si Jimmy na salita. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Alright. Jim, good morning Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Puro malo na digdi sa mga bad elements sa 3rd District. Kanto sa kong Pulanggiro, man barang mga istorya sa polis. Yes, okay. Salamat doon sa Diyos. Tranquilo na. Tranquilo. Very good. Baka nagpahuroy nga mo. Tamagulpi man niya kita. Ora, i-release kayo naman blatter. Ora man laman, ora mga laman. Nagpuro pahingalo una gayod. Okay. Malang Sige. tanglayan man gayod. Natanglayan man gayod. Malanginit pati pagkaldaw. Malingauton baga. Malingaut. Maraming salamat sa Diyos ta pinasarabungan man kay mga maray na Yes. Nanggad. sa mga dagdag niyatong barita BP, may draft resolution si Kagawad Lando Palabre kadigdi sa Sangguniang Bayan kan Ginobatan. May titulo urgently requesting His Excellency Ferdinand Marcos Jr. for funding assistance for the construction of tenement type residential building to serve as evacuation centers in the municipality of Ginobatan, province of Albay during disasters such as Mayon volcano eruptions, typhoons, and other emergencies. Matatandaan durante ka nagbisita digdi sa Barangay Mauraro si PBBM
ini an sa Rosa ay pinakihuro ni Mayor Chino Garcia an Presidente Simbag nagtango-tango sa nadayman nin sa yuma dayman nag-iyo. Sa ngunyan papasundan ini nin resolution address sa Presidente bilang reminder kung saan total permiman sa naigwang kalamidad ng mga sa tuyang palibot ang mga tao daing tunong ng pagparoroy bakwar kung kaya ang request sa draft resolution ni Kagawad Palabrika patugdukan na digdikan gobyerno nin tenement type buildings para dahil na nin disturbo sa mga eskwelahan asin dahil na magpara oro paibakwar ang LGU sa mga residente sa mga panahon nin kalamidad. Oras na nahaman ang resolusyon na ini ni Kagawad Palabrika asin na-deliberaran sa Sangguniang Bayan na aproban, automatic ipapaabot ini sa Malacanang para maisa formal and verbal na kahagadan ni Mayor Chino Garcia. Kanagpasyar man ang gadigdi ang Presidente sa Barangay Mauraro dahil manini pinagkomitir na proyekto sulaminting sinabi kay ni kung ano dan mga problema kan mga iba ko isipabot siya na sa alkalde, gobernador o sa mga ahensyas kan gobyerno. Amo man sa nato. Ayon. Very good. Anong very good? Anong very good? Iyon ang pigasabi. Wala man ceremonial kan sa pagtaw kan mga food packs. Amo man sana. Amo na yan. Ura barang so ngaya mga problema ninyo? Yun na yan. Mayor, ang agad mo mayor patugdukan ta digding wala man. Iyon na yan. Pero puro bisita lamang. Bisita. Bisita man sana. Bisita lamang. Oh. Yes. Remind, baka lamang. Yun na yan. Yan. Yan, Bibi, mga dagdag na informasyon. Jimmy, nasalita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Good morning, tabi kay Sir Ben Senita. Sabi ni Sir Ben, if you leave a legacy of goodness and kindness to those who come into your life, they will find it hard to erase you from their hearts. Yan. Thank you, tabi, Sir Ben. Magayunon man. Magayunon man ang sa imong sharing niya na pag-aaga. Good morning, tabi kay Ate Tess Opinya. Oy, Ate Tess Opinya. Kasuhapon baga, nasabat ko duman sa City Hall. Nasabat ko duman sa City Hall si Kwan, si Manay Agnes Mape. Nasabat ko baga kasapon sa City Hall si Manay Agnes Mape. Naglakaw-lakaw. Good morning, tabi, Manay Agnes Mape. Pipag-greet niya si Kwan, pipag-greet niya si sa iya tabi na Kwan na relative. Ma-birthday ngayon tabi sa kanini. Ma-birthday ngayon tabi sa July 8. Pag-greet mo ngayon tabi si Kwan, si alat ngo na. Pipag-greet si Kwan, si Estela Mape, July 8. Taga dyan sa Barangay 31. Ang July 8 baga sa Sabado. Sabado ang July 8. Happy birthday, tabi Estela Mape, dyan po sa Barangay 31. Bye-bye. Yan, ha? Manay Agnes Mape, kan City Treasurer. Good morning. City Treasurer. Tama, sa Treasurer's Office ini. Treasurer's Office manangga din Agnes Mape. Yan. Marinaga tabi sa imo. Igparagrit mo na sa nangyaya si Ate Tess na opinya. Akong inalingawan mo. Mga taga City Treasurer, marinaga po sa indo. Good morning, tabi. Nasa linya mga tugangan, buhay naman ng dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Kay Batabi, si Pading Alarmario. Pade, good morning, kamin. Thank you so much, Pade. Siguro kan PNP na daing harabasan na mangyayari sa lugar kan mga mayon evacuees mientras binayaan ninda sa indang mga pagrugaring. Sinabi ni Albay PNP Provincial Director Police Colonel Fernando Cunanan na igwasindang 21 mga checkpoints pag-Aldao, 15 pagbanggi,
sa siyam ini na mga LGUs na apektado kan mayon. Kung may mga importante ng gad na tuyo, sharing sa pag-anin in produkto, tigmo-monitor ini kan PNP para sigurohon ng gad na bakong ibang pananom an anihon ilalawag sa sako. Apera kan 466 na mga pulis albay nagdagdag na ang PNP nin mga police augmentation force hali sa Naga City. Sobra 200 na augmentation force ang idineploy na sa pamitisan kan mayon asin mga evacuation centers na magapatrolya para sa pagmantener kan pasiorden. Nagatarabang na sinda albay PNP and Naga PNP para sa seguridad kan mga yaon sa pamitisan kan mayon, mga mayon evacuees na dahil mangyayaring harabasan. Yan ang bongkaras kan informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yes, oy oras, isus ko, alas 5:20, imedya na palan, ha? Alas 5:30 na palan, mga tugang Marinaga tabi, sa tuya gabo, may mga birthday ngon yan, happy day. So may mga ano yan tabi ngon yan, igangon yan ki mga ano ini, so igangon yan ki mga trabaho dyan na ata ba? Ingat po kita sa tuya tabi, mga tugang na pagmamaneho, ha? Mga nasa auto dyan, ingat lang. Okay, sige daw, 5:30 na, mga tugang sa Morning Hirit. Ganyan po nga daw. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Kasalin niya po mga tugang ang sa tuya na News Director Mar de la Cruz para sa mga headlines kung yan na pag-aga. Good morning, Paring Mar, kamin. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Maharli Kabil, nasa Malacanang na. Ang sabi, maagi ni sa legal department para ugidon, asin nilingon kung may halion. Case build up, pinunanak ang DOJ kontra sa onion, asin agri-smuggling. Mantang Presidente Bongbong Marcos nagsusupod na dakol pang smuggling group ang dapat natapagon. Impormasyon na pugol kang Kamara de Representantes manungod sa onion cartel itatao sa DOJ as in NBI. Subscribers pinagirumdum kan mga telcos manungod sa SIM registration deadline. Barko kan Philippine Coast Guard, hinarang kan Chinese Coast Guard, mantang naglalayag pasiring sa Ayungin Shoal. No, nasa na kita maagi. Sa'yo na maagit hinarang. Luminikay na sa nabaga. Iwasin na nga palitan, nagitang problema sa buhay. Luminikay na sa ngayon, matrangkilo kita digdi. Yan. Tapos inayudahan man ka Navy. Yes. Nakaabot duman sa indang destinasyon na maghatod din pagkaon duman sa mga Pinoy. Salbatana, para sa na maagi. Igwa pang bawal konsensa mag-agi. Pero di ron lahat. Kaya pagka sa mga senador po da, mga congressman, sigan pasuruway kay itong pelikulang Barbie. Iyo. Oo. Now that duman sa 9 line. And dahil nga, pagpalos ang digdi sa Pilipinas. Insulto nga yan. Yes. Sabi man ni, ni Ruben, ay di, patulong ta nga so party ka 9 line. Saka baga. Sabi man ni Tol, ay day nga o day pagpulasan totalita, insultuhan sa Pinang-Pino. Salbatan ang pangyari sa Maoraro. Sobra 4 million pesos na kwarta na daradara din sa rong kolektor, aksidenteng nakawaga sa Cebu. Pira pare? 4 million. 4 million? Salbatana. Nakawagas duman sa Tinampo. Yes, oo. Purun-punan sa mga tao. Nako, pangyari sa Maabaka. Ang na-recover na sana, 2 million. Ngunyan, giling laso kan mga polis sa CCTV, tanganing mamitig kung sino na mururot duman. Na, paano ito nagkabagas ito? Nabuksan da ang aksidente so siper, kaspag. Ah! Nagralayog sa kwarta.
Talaga, pag didimalas talaga, di. Oh. Kaya nagpanggay itong kolektor. Kaya rakman, abunaran niya. Sabi nga, abunaran niya. Okay, propestong mapuna sa utang ka mga agrarian reform beneficiaries sa gobyerno, pipirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos. Ang gobyerno lalong magiging maigo sa mga espersos na magpadagos ang pagbaba kan inflation. Pag-resolver sa agri-smuggling dahing deadline, pero dapat tapuson tulo sigún kay Presidente Marcos. Mantang sobra 50 mga bagong fire trucks na katalaan na i-distribute sa mga probinsya. Ayos? Kunya naman ang fire truck, Japanese made naman. Yes. Kantidad 14 milyones kada saro. Okay. Yan dito mga headlines ko niyan. Details po kayan 6 o'clock, 7 o'clock may News Cast kan DCGB. At diyan kang PYC Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Diyan sa Orside, Legazpi City. Basta radyo, EPYC nyo yan. 24/7 konektado ko mo maski na load. News Base with Jenny. Ini po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Salamat, Paring Mars, sa mga headlines kan mga bareta sa Lando National. Good morning, Tabi, sa mga... sandali lang, sa mga taga-Janda, Tabi, sa Barangay Kapantawan. Yan, Good morning, Tabi, sa mga taga-Kapantawan. Maray na aga po, Tabi. Mga taga-Kapantawan, Legazpi City. Yes, yo. Okay, sige, sandali, tapudan tamo na ang pag-asa, tapudan tamo na mga tugang ang pag-asa DOST sa kamugtakan kampanahon, ngunyan Tabi na aldaw ni Huwebes na ngunyan pala, Petsa 6 na, mga tugang kan bulan na, Hulyo. Mapagalon magbilang ki aldaw, gari makaskasol sa napagsigang bibilang ta ki aldaw. Hello? Hello, good morning, Kavendry. Good morning, Tabi, amigong Melvin. Onder ka sa tuya na programa. Go ahead po sa forecast, ngunyan aldaw. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kang DCGB. Sa ganyan na pet sa Hulyo sa East 2023, saldaw ning Huwebes ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone, ITCC ang nakaapekto sa Surkang Mindanao. Mantang digdi sa Kapitulan, magiging bahagyang mapanganuron, sundo mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol. Ang duro sa Maluya, sundo moderato, nahali sa Sur-Sirangan, sundo sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat, asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pagalon. Tinatayang agwat ng temperatura, pigila umampoon, 25 sundo 33 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang sa bagong alas 5:24 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 6:16 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:36 ng pagkaga. Minister Melvin Almoela, reporting live, halididi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat, amigo, sa report. Halid dyan sa Pag-asa. Yan po mga tugang ang kamugtakan kampanahon kay ba po si Melvin Almoela, ngunyan tabing aldaw. Di ayos, medyo maray-maray talagaan sa tuyang panahon. Maray-maray talagaan sa tuyang panahon. Mga tugang digdi po sa tuya na palibot. Hello, good morning. Maray na aga po. Magret lang tabi, Kuya Enrem. Ano po? Magret lamang. Magret. Sige po, go ahead. Under kami go. Sige po. Binabati ko po sa Kuyang Malnagong. Happy birthday sa Pizza City. Okay. At saka ang sa Kuyang Ate, happy graduation sa Pizza 8. Anong pangalan niya mo? This is Kirila Barcelon. Taga sain? Taga 21, Bangkiruan. Bangkiruhan. Okay. Ano ang ngaran kanaki mo?
Robelin Barcelon. Ano? Robelin Barcelon. Yan. Congratulations ha. Okay. Sa yung tradisyon, birthday pa tanagom ko. Ano? Sabayan graduation kan ate ko, saka birthday man kan. Wow, the best. 10 magrador ang aki mo. Sa BU Tabe. Bio, congratulations sa graduation man ang ganito sa aga, di ba? Friday, sa aga, no? Ayun. Okay. Di anong masasabi mo? Salamat sa Tabe sa pagpadabat sa kuya. No. Hindi ako pinapabayang kanagom ko. Wow. Mhm. Kasi maski arog ako kani. Dako lang salamat. Yan, no. Nagdagog siya gumo niyan. Iyo. O tara min, anong sasabihin mo sa iya? Dong. Salamat. Love you. The best ka talaga. Gero, grabeng kasalan mo kaya gumo ah. Mang. O, diba? Bagsala, pagkatapos magdadagpukong ka kadagom, grabe nga yung pasali mo. O, sige, yuman sa nami ko. Yuman lang. Sige, Tabe. Salamat. Sige, salamaton. Dinagpuk ito kanagom niya, ika ngaya. Grabe nga yung pasali mo ngaya. Pa, or I love you ka ngaya. Grabe nga, grabe man niya, seryoso. Bueno, 20 bago mag-alas sa ni pag-aaga. Nasa linya mga tukang si Ans Galero sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man sa Albay District. Mientras tanto, sa iba pa niyatong Bareta, kabanga pa sa naang taon. Pero uminabot na tulo sa 55.9 billion pesos ang total na kandidad ng illegal na droga na nakumpiskar kan PNP Bicol. Susog sa pahayag kan kumandansya, ini ang kantidad kan nakumpiskar nindang illegal na droga puon kan Enero 1 sa Hunyo 30 presenteng taon. Sa nasabing kantidad, 8,000 gramos nin shabu asin 297 gramos man nin marijuana ang total nindang nakumpiskar gikan sa 587 na naarestar nindang drug personalities. Sigun sa PNP Bicol, ang dakulang kantidad nin illegal na drogang nakumpiskar tinda sa nasabing peryodo dahil sa namin napahiling kan dedikasyon ninda na makortar ang influensya kini kundi pati naman ang pagpasunod nin law enforcement digdi sa tuyang rehiyon. Yung naliliti ang informasyon man, kaya mo, DCGB. Salamat, Ans, sa report. O sige, i-text na tabi mga tugang ang mga birthday greetings natin. Papasadahan tayo na tabi. Oras natin, 19 minutes bago mag-abot ang alas 6 ninaga. Happy listening po sa gabos na tropa kan Back of Force sa Albay Chapter, mga brad and sis, mabuhay, service through strong brotherhood. Yan, ha? Morning, pakigreet po, happy graduation kay Dafen Morco Romero ding nang Ligban Kamalig from Nana Viol Nieva Capos, Libod Kamalig, Albay. All right. Happy birthday po to the twins Angela and Angeli, July 6 of Humapon, Legazpi City, from Mama Vicky, Mama Mir, Uncle Erwin, Mama Yen, Papa Mike, Auntie Ding, and kids. Yan. Especially, hali po kay MMC. Yan, ha? Manay Merly Caceres. Maray na aga tabi, Manay Merly. Ha? Good morning, tabi sa imo. Pabati po sa samoyang Tito asin Tita. Ay, sandali lang, ha? So, Sir Albert, ano ining pigtext mo sa kuya? Ang nakaabot lang sa kuyang text, pagbati hali po sa Tito asin Tita. Akong pigigrit mo gayod. Giri ko ang nigayod, baka may napunas, baka may na-delete. Sa mensahe mo tabi, Sir Albert. Sir Albert, paki-resend po kan sa imong kwan, kan sa imong tabing greetings, ha? Good morning. Ano ito? Good morning, Gary State meet ko po kaan pag nagluwas na ang result kang AC para sa gob kang Albay. Ma-stop si Mayon, sabi ni Jerry. Sige, testing on tadabi ko.
Tisingon ta daw, ha? Good morning, Tabi, sa mga teachers. Pakigreet mo ngayon ang mami ko. Today, happy birthday, Monina Manalo, former teacher po ng Kabangan Elementary School. She is 92 years old. Stay healthy and God bless. God bless and happy birthday. Yan, okay? Good morning si Madam Monina Manalo. Dati pong teacher dyan, mga tugang sa Kabangan Elementary School. 92 years old na daw. Wow, happy birthday po. Ha? Good morning, happy birthday po. Okay na to. All right. Good morning, Tabi, kay Jonas Rosal. Maray na aga, amigo. Okay na, wala na. Digri sa kwan. Isus, kung may nag-arabot pa o may siyam pang uminabot. Good morning, Tabi. Happy birthday. Ay, sandali lang. Natay. Kasuapon ining mga usimbag na iniduman sa tuyang antanog o. Nagralaogan pa sa nangunyan. Nagralaog pa sa nangunyan. Okay? O sige, dito muna tayo sa tuya, Tabi, na mga pagbati, mga tugang sa satuya, Tabi, na mga netizens. Good morning, happy, sandali lang hata, bata, dakulon mo yan ang viewers na makasupugon man. Naday ito magkabarasa ini. Emelina Ludana, good morning, Tabi, from Bagong Bayan, Daraga Albay. Elisa Fajardo, attendance check from Carmona Estates, Cavite. Good morning, Gerardo Dialca. Good morning, Dexter Bilarma. Morning po, watching from Pandan, Ligao City. Ate Ay, maray na aga, sabi ni Ate Ay. Grace Bonaobra, morning everyone. Rolly Alvarado, Diyos maray na aga po, BPN from Pasay City. Lydia Bisonia, morning, Tabi. Larry Marisa Bongalon Molina, morning. Morning, Tabi, Bicolandia, watching live from Timor-Leste. Yan, taga-East Timor, ha? Edward Palmones, maray na aga, Tabi. Mahalya Mabini, congratulations sa mga aki kang kapwa farmers ng Barangay Buryao, cum laude, mga Martiliana family. Yes, maray na aga po. Good morning. Happy ang morning, Tabi. Mga taga dyan sa Pamitisan, Kanbulkan, Mayon. Mga naka-star na mga kababayan ta, good morning, Tabi, sa Indo. Alright, bueno. Wala na, tapos na. Sandali, baka igwapa, baka mayroon pa, sandali. I-check ta po sa satuya na mga check ta, Tabi, daw sa satuya na mayroon ba. Good morning kay Manay Lourdes Pasemyo, yan sa Barangay 15. Yan. At saka congratulations po ngaya kay Matibayon maning aki ni Madam Gina. Graduate ngunyan sa Biochemical Engineering student po siya, si Angels Visaya. Yan, ha. Congratulations, Tabi Chemical Engineering Department, na mabuhay, Angela Martinez Visaya. Yan, the best, na. Congratulations, ha. Hali kay proud mama, Madam Gina Visaya ng Taysan Elementary School. Yes, good morning. Madam, mabuhay po. Ano, Madam, papansit ka po? Mapapansit ka, ha? Tapos, iga po kay Journalism Department, Academic Achiever. Yes, congratulations, Tabi, kay Nathaniel Visaya. Yan. Kasarabay niya po si Natalie Shane Fantunal, Erica Raso, Dayan Sarzuela, Maria Ronil Tansuping, Dayna May Uy, Nathaniel Visaya, and Cyril Ann Yutok. Yan, maray na aga, na. Hali po dyan mga tugang sa mga Journalism Department Academic Achiever. The best, na. Congratulations. Si Susko, proud magmaon si Madam Ami, Madam Gina, Madam Gina Visaya, dyan po mga tugang sa Bicol University. Maray na aga, Tabi, ha. Sa Indogabos. Congratulations. Dua pala ng aki ni Madam Gina, Angela Martinez Visaya, at saka si
Nathaniel Visaya. Yan. Okay, congratulations. Mabuhay. Hali po cry sa proud mama. Yan. Bako hot mama. Proud mama. Okay na? Okay na. Sige na, wala mong tandagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Kaiba po si Jomar Bien. Good morning, Tabi, sa mga taga-Tabaco City. Nakatutok mo yan sa WGB. Maray na aga po sa Indogabos. Hello, Jomar. Good morning. Come in. Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay, sa mga barata. Basado naman ini sa mga nakuha niya itong informasyon sa mga police stations. Digdi sa First District Canalbay, digdi sa Siyudad Cantabaco. Arestado si Patrick Biñas, 29 anyos. Daing trabaho, residente kan Barangay Basud, Cantabaco City, Kasod ba, Cantabaco PNP, dahilan sa warrant of arrest na ipinaluwas ni Judge Blanca Flor Joven Salgado, ang acting presiding judge kang RTC Branch 18 Cantabaco City, kan Hunyo 26. Dahil manabanggit digdi sa mga sources kan DCGB News kung anong kaso ang pinagampang kay ni Biñas, pero basado sa sainga, ang warrant of arrest ay gawa ng connection sa conviction kay ni. Kumbaga, nasintensya na ini na mapreso kan June 1, alagad nasa luwas pa ang suspitsado kung kaya ini pinag-ordin na dakopon. Dahil naman ini kinakaipon magpiyansa dahil ang sintensya na nagbusol para magpaluwas ni warrant of arrest ang korte kontra sa iya. Mientras tanto sa Banuaan kan Santo Domingo, nadakop kan Santo Domingo PNP kasudma sa Sorsogon ang sarong 35 anyos na construction worker na may agum na residente kan Barangay Monbon, Irosin, Sorsogon. Ang construction worker na ini nahampang sa kasong statutory rape digdi sa Banuaan kan Santo Domingo. Sa irarom kan kapangyarihan kan ipinaluwas na warrant of arrest ni Judge Damidel Awayan Lucito, ang presiding judge kang RTC Branch RTC 5th Judicial Region Branch 1 Family Court diyan sa Legazpi City. Bitinikan mga miyembros kan Santo Domingo pinaduminuman sa Irusin, Sorsogon, kaso udmang aga para isirbi ini duman sa suspitsado na matrayumpuman na nakuha kan mga otoridad asin na daradig sa Santo Domingo para ipresentar na sa korte kung saan duman siya nakasuhan. Yata BBP Henry, mga barata basado digdi sa nagkapirang police report na nakuha kan DCGB News. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Mientras tanto, Joshua Bino, nasa linya. Hello, Joshua. Good morning. Kumusta dyan? Yes, good morning. VP, good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, tranquilo man ang syudad kan Legazpi. Kung pagbasaranta ang police blotter kan Legazpi Police. Mientras tanto, sa iba pang bareta, diskarte ang kaipuhan ngunya na panahon kung sain sa tao kan sobra kamahal na mga barakalon, gugulayon asin putas. Pwede man ginaray BP maging healthy. Ini ang tinawan doon ni National Nutrition Council o NNC Bicol Regional Director Arlene Riario. Sigun sa iya, dapat magtagado diskarte ngunya na panahon susug sa datos kan Philippine Statistics Authority o PSA. 400 pesos BP ang kaipuhan kan kada sarong pamilya na may 5 miyembros para makabakal kan sa indang mga basic food and non-food needs. Ang conflict digdito sa Bicol Region, 365 sa naman baga BP ang minimum wage kada aldaw. Abonado pa ng 35 pesos ang sarong pamilya kung halimbawa. Kung kaya sigun ki Rio, importante ngunyan ang pagtagatanom-tanom. Kung may bakanting lote sa natad, pwedeng tanuman. O kaya maski sa mga luma ng goma, mga bote asin iba pa, pwedeng tanuman na maski anong gugulayon. Katapos din pirang simana o bulan, pwede nang pudoon. Katipid na maski diit na kantidad, mas healthy asin presko pa ang gulayon ta sa diring tanom.
Mientras tanto, sigun pakiririyo, sunod doon ang pinggang Pinoy. Mga sa pinggan, dapat ang laog gulay. 2/3 maluto, 1/3 karne o kaya sira. Kunyan na bulan Bipikan Hulyo, pinagsiselebrar ang National Nutrition Month. Alagad bako sa na dapat kada bulan in Hulyo dapat magpaka-healthy, kundi dapat sa oral daw. Tama. Yes. Mga dagdag na baleta, kaibahan ko mas Kuya Boy, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwag. Bueno. Ano po ang mga dagdag na karaman sa morning hirit? Ngunya na daw. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na karaman in the morning. Ngunyan po sa pagkaaga. Hali po mga tugang sa research ni Nicole. Aram daw nindo na may benepisyo daw ang pagkumando. Ano sabihin kan pagkumando? O anday daw pagsuulog ng underwear kan mga lalaki. Yan, sige daw. Danguga daw tabi ni Kimaray, mga amigo. Anday da tabi pagsuulog ng underwear kan mga lalaki may benepisyo sa satuya. Enot.